Чӑваш Енре «Знатоки фондового рынка» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Халӑхӑн финанс пӗлӗвӗн шайне ӳстерес тӗллевпе йӗркелекен ӑмӑртӑва кӑҫал 5 аслӑ шкулти 400-е яхӑн студент хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх вӗсене икӗ тапхӑрта хӑйсен пӗлӗвне кӑтартмалла пулнӑ. «Знатоки фондового рынка» ӑмӑртӑва кӑҫал виҫҫӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Унта хутшӑнакансем пӗрремӗш тапхӑрта финанс инструменчӗсене пӗлнине тата вӗсемпе усӑ курса килӗшӳсем тума пултарнине кӑтартнӑ. Хӗрсемпе каччӑсем лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. 89 ҫынран 38-шӗ тӗрӗслеве пӗр йӑнӑшсӑр пурнӑҫланӑ. Конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗнче ҫамрӑксем эссе ҫырнӑ. Мӗн пур хӑнӑхтарӑва ӑнӑҫлӑ парӑнтарса ӑмӑртура Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн студенчӗ Сергей Козлов ҫӗнтернӗ. Малашлӑхра ку конкурса ҫӗнӗ шая кӑларасшӑн. Ҫапла майпа эпир пӗр енчен инвесторсене, тепӗр енчен вара ҫӗршыври экономика процесне хутшӑнакансене хатӗрлӗпӗр, палӑртрӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗн комитечӗн председателӗ Анатолий Аксаков. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова.